Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2 tarík Julai, 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor. Aijja arekbar zalem terrorist Mog bagiye Arkanor thaim dinot 2 baze lotiyare Mongdu townor bútore hoyek zagar mazé drone hámla goijjé. Foila hámla goijjé de dinot 2 baze Hañrifara 2 lombor Rekuwa Ruáinga bazaror muúntu foijjé. Foribar fúañti fúañti duizon Ruáinga cóhid ói giyé goi. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar uggúa goru yó mara giyé. Ar bom maijjé de mosjidor sénor mazé, ziyanot kitab ukaira rakíto, endilla ekkán gór saf gorí toba ói giyé goi. Yar baade cóhid ói giyé de héttu ezzon manúic 4 lombor Rekuwar. Ehón Mongdu townor mazé ziín Ruáingar fara gór ókkol asé, hínor mazé ek górot fañs gór, 10 gór gorí gorí manúic sáhara loi táikke. Hén thaimot zalem terrorist Mog bagiye ottú hámla gora arekbar cúru goijjé. Ar hámla ibá goto háilla militeri adde Mog bagir dormiyanor mazé mukabelat fañszon zalem Mog bagi hálak óiye de. Yar baade lotiyare ehón townor mazé zaga zaga Mog bagi drone hámla ókkol arekbar gorédde yíano elekar report mutabek zana giyé. Endilla goto háilla yó háñdunnar thaimor mazé ódode Rekuwa nai Hañrifarar Somonir muúntu uggúa masum bacca kéladde éçe, étunor mazé guli aiyare foijjé goi, fúañti fúañti beca beci zohóm óiye. Yar baade aró 4 lombor Rekuwar mazé yó uggúa Ruáingar jowan 11 bosóijja masum bacca bumot foriyare cóhid ói giyé goi, aró duizon beca beci zohómor hálotot asé. Ehón hás gorí eddáhottú zalem terrorist Mog bagiye Ruáinga ókkolore zane nuksan gorédde hín baade townor mazé ziín fulic ókkol, BGB ókkol asé, beci issá Mogor fuain, ítara zani fúni Ruáinga ókkolore foittó din ezzon duizon ekkántu noóile ekkántu kotole am gorá roiyé. Ónna fafan gorí hás gorí Mogor fuain BGB ókkole lagatar Ruáinga ókkolore koumi gorát asé de. Yar hoddin age yó onora deikkó Mongdu townor Zulafarar uggúa nami dami manúic, manúic íbaye sirif duanot boiccé de tunor mazé BGB re ekkán hotá fusár loiyé de, tuáñra Mog bagi ailé mottor mukabela kiyólla nogoró, dógo kiyá, tuáñra hókumotor manúic no né, tuáñrar muúntu diyare añára tágir, tuáñra zailé goi añárar uore kafi zulum ó, héng hoiyé de yíanor zoriya tui margói héng hoiyare beca beci berehemir sáñte 10 zon foijjonto yían mazé BGB accíl de híine mariyare ada forinna lus bana félaiyé. Hétolla ehón ziín ehón townor hefazotolla fulic feda ókkol asé, hítara lagatar eddáhottú Mog bagire dhoilla bodhoilla hóbor battiri diyare zongore jari raikké, ar eddáhottú faille Ruáinga ókkolore fouron ono bahana loiyare kotole am gorá roiyé. Yar baade dusára hóbor óiye de Mongdu townor uttor dháhottú asé de Cuezar mazé aijja binna 7:30 baze de tunor mazé zalem terrorist Mog bagiye farar sairó dháhottú maim bum ókkol gañra raikké de, endilla maim bum uggúa fúçiyare ekzon Ruáinga beca beci zohóm óiye, théng síri giyé goi. Íba óiye de Muhammod Ayaz, 38 bosór. Íba góttu niyoliyare hána tuáibolla, hána talac goríbolla, raicén tuáibolla niyoliyare bazaror uzu zadde tunor mazé maim bumot foijjé de. Fúañti fúañti théng ekkán saf gorí síri giyé goi. Ar ehón honó elac ó gorí nofarér. Ar híbar elac Bangladec baade oinno mikká goríbar honó rasta yó nái. Ehón zaibar honó rasta yó nái. Hás gorí foittó din Mog bagi adde militerir mukabelar mazé Ruáinga ókkol cóhidor zohómor iín hé durar mazé elac sára mori zargói. Ar endilla hálot ói giyé goi de nizor hátor mazé nizor maa bafor, nizor fuainzíaindor, nizor bái boinaindor foran zargói de suke saita forer. Endilla hálot hás gorí Mongdur mazé Ruáinga ókkolor uore. Yar baade arekkán hóbor óiye de, ehón militeri kaunsil hókumote Bormar mazé elekcon goríbolla buli program gorédde héçe Arkanot asé de ANP parti, ziba Mog bagi ere nomaindegi goré, ar eddáhottú Bormar hókumot loi nomaindegi goré. ANP partiye elekconot hissá loibolla dorhás tuli diyé de yíanore militeri kaunsil hókumotor elekcon komitiye ANP partir dorhásore kobul no goré, rijekt gorí diyé de yíano hóbor niyóille. Ar ANP partir dorhasore kanun mutabek, sekcen 7 lomboror kanun mutabek dorhas no dede híyanolla kobul no gore ar rijekt gori diye de yíano hóborot lekké de ettú zana giyé. Yar bade zoruri hóbor óiye de, ehón Mongdu townot ar townor atarafor mazé asé de kessú Ruáingar fara ókkolor mazé Mog bagi er tabbe goredde héndilla hodún maincé óiya noiya Mog bagiré lagai di di farare cek gorí goríyaré dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorá far. Hás gorí ziín yar age military council hókumotor óicoromo uggwá ókkol accíl, ehón zeéñtte military council hókumotor power homi giyé goi fúañti fúañti Mog bagi er tabbe gorér, tabbe gorédde gorér. Óiya noiya lagai di di manúic ókkolóre becá bicí zulum gorá far, Mongdur uttore kessú ar Mongdur doine kessú. Ar kessú Mongdur townor bútore yó asé, zeçé Siddafara óiti. Ar ítara ehón endilla gorí jasusi gorí tabbegiri gorédde Mog bagi loiyaré honnor mazé kiyór noór iín hókkulor agottú Mog bagi zane. Ehón Mongdur townor sairó dhákottú Ruáingar fara ókkolóre Mog bagi nicána banai fara ókkol hári gorí félaiyé. Ar manúic iín townot ar townor atarafor mazé fana loiyé de éçe ek farar manúic hát farat zaiyé, hát farar manúic ek farat zaiyé. Endilla woktór mazé honnúa hoçiyar ar hone ki gorér endilla kessú hófiya jasusi gorí goríyaré dhoilla bodhoilla manúic ókkolóre zulumor cikar banar. Ek dhákottú lagai diyaré Mog bagi ere dóra der, ar ek dhákottú bari emon thiañ foicá usól gorí nize baze cúçai anedde yó asé. Ar iín manúic honnín de hámica nosóli miras hísafe tabbe gorí aiyédde héndilla maincór fuain suain nati futi yían. Fúnoiya buzíya Ruáinga bábinain beggúnore assalamu alaikum.